Jadi mauliate ma di hamu hulahula nami Marbun. On ma raja i hulahula nami marga Manalu, hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Adong do, Bang. Horas ma tutu, horas ma di hamu, para sidoli nami. Didok natuatua, jolo tinitip sanggar asa binahen huruhuruan. Jolo sinungkun marga asa binoto partuturan. Nangkin nunga dipatorang amangboru memang. I ma tulang ni hela nami marga Manalu. Jadi ala tangkas do hita nuaeng di adat i. Ba molo tulang ni hela nami do, molo di ulaonta sadari on, gabe sisada ulaon ma hita, i ma di boru nami. Jadi i ma jo partinandanta ate, amang, para sidoli marga Manalu. Jadi mangkatai ma hita, Raja Manalu. Dison ro do hami marga Marbun Lumban Batu mandapothon hamuna, i ma di ulaon ni berem, i ma na gabe hela nami, boru nami na nialap ni berem. Nunga godang dipasahat amangboru nami Pasaribu sinamot hujalo hami. Marhitehite i ma ampara sidoli Raja Manalu, ala naung godang hujalo hami sinamot ni borunta i, ba manang songon dia pe Raja Manalu na boi tarpasahat hami tu hamuna, i ma sinamot ni borunta i. Ba las ma rohamuna manjalo, asa songon nidok ni natuatua, asa molo tung otik pe ndang sihataon, godang ndang sipujion. Asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Ba molo tung songon i pe na boi tarpatupa hami sian sinamot ni borunta i, ba las ma roha ni raja i manjalosa. Sidok boti ma hami, ba hupasahat hami ma, pasahat ma. Pasahat hamu ma, sai alusi nasida. Jadi, mauliate ma di punguanta, tarlumobi ma di Tuhanta di bagasan tingki on, nang songon i di hamuna dongan tubu nami marga Marbun. Apala di bagasan tingki on, di ari na denggan, di ari na uli on, dipatuduhon Tuhanta las ni roha di tongatonganta. Marga Marbun dohot Manalu gabe na marhahamaranggi. Nian molo sian dasar ni Marbun tu Toga Simamora, adong do kaitanna. Lumban Gaol ma i tu Debata Raja, Lumban Batu ma i tu Purba, Banjarnahor ma tu Manalu. Jadi, sian i pe nian nunga be hita tongtong marhahamaranggi sian mulana. Sahat tu sadari on dipatuduhon Tuhanta sada ari na denggan, ari na uli, i ma di na dialap berenami, borumuna boru Marbun, na gabe panearan ni marga Pasaribu. Tong do hita nian sisada boru di angka ari na mangihut i. Alai lam dipatangkas Tuhanta, dipatangkas Debata di ari na denggan on. I ma na manjalo pasupasu parbagason berenami dohot borunta sian bagas ni Tuhanta. Marhite pangidoanta tu Amanta Debata, asa anggiat nian dijalo Tuhanta, dilehon Tuhanta pasupasuna i tu berengkon dohot tu borunta on tu angka ari na mangihut on. Asa gabe rumah tangga na denggan, rumah tangga na uli, rumah tangga sitiruon tu angka ari na mangihut on. Dongan na gabe, dongan na saur matua, situbuhon anak, situbuhon boru tu angka ari na mangihut on, donganna ma i saur matua. Jadi di bagasan tingki on, ampara sidoli, nunga dipasahat ho sinamot na godang i naung jinalom sian pamoruonta marga Pasaribu. Dipasahat hamu tu hami, i ma hami sijalo tintin marangkup. Na gabe na marhahamaranggi hita, sai anggiat ma tu joloan ni ari on. Marhite pangidoannami nang pangidoanta tu Amanta Debata, asa tu sadana rohanta, hita hulahula ni ianakkonta marga Pasaribu tu angka ari na mangihut on. Songon i ma parjolo sidohonon nami tu hamuna dongan tubu nami marga Marbun na hudapot hami di bagasan tingki on. Horas ma hamuna dongan tubu nami, horas ma hami marga Manalu. Boti ma sidohonon nami tu hamu. Ima tutu, i do. Jadi suang songon i ma tu hamuna iboto nami, nunga tangkas dibereng hamu, dipasahat hulahulamuna Marbun, sinamot na pinasahatmuna i di piring dipasahat tu hami, tu hami hulahulamuna marga Manalu manang sijalo tintin marangkup. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut on di hamuna ito nang di keluarga besar Pasaribu, asa anggiat ma martinangi ma Amanta Debata, asa tu hipasna hamu, tu ganjangna umur di hamuna tu angka ari na mangihut on, tu pepeng saur matua hamu. Ndang songon i di angka gellengmuna, asa situbuhon anak, situbuhon boru tu angka ari na mangihut on, donganmuna ma i tongtong saur matua. Jadi suang songon i ma tu ho bere, nang songon i boru nami pe. Nunga tangkas dibege hamu nangkin na hudokkon i. Tarlumobi tu ho bere Elia. Nang pe boru Marbun dialap ho di bagasan tingki on, anggo i sian mulana pe nga borungku hian on. Sian hami na marpadan Toga Simamora dohot Toga Marbun. Alai lam dipatangkas ma di ari na denggan on, dialap ho boru Marbun na gabe paniaranmuna. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on donganmu gabe, donganmu saur matua, situbuhon anak, situbuhon boru, donganmuna saur matua tu angka ari na mangihut on. Jadi molo tung pe songon hata ni na tuatua dohononku tu ho bere, hot pe jabu i hot margulanggulang. Manang boru ni ise pe dialap ho, tong do i boru ni tulang, las boru Marbun muse dialap ho. Sai anggiat ma tu angka ari na mangihut on, asa tongtong donganmu gabe ma on, donganmu horas, donganmu saur matua tu angka na mangihut on. Songon i ma sidohonon nami tu ho bere Elia, nang songon i tu ho boru da. Horas, jala gabe ma di hita saluhutna. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, tonga-tonga sahuta. Molo tung pesta uju ni anak nami on, nunga udur be hami dohot parboru on mandapothon hamuna tulang ni pangolion na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampu, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasuna. Tangkas di uduran, baen parjabuan ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sonte dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sonte dialap bere. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna. Nunga udur be hami dohot parboru on mandapothon hamuna tulang ni pangolion na laho pasahathon tintin marangkup on. Na ro tu jolomuna na liat na lolo. Bulung na martampu, bulung ni simarlasuna. Dijalo ma tintin marangkup, didok ma hata pasupasu. Tangkas di uduran, baen parjabuan ni rere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sonte dialap bere. Sai hot do i boru ni tulang, boru ni sonte dialap bere. Sahat. Sahat. Angka sahat hami. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas. Horas ma. Horas ma. Horas ma tutu. Jadi di hamu hela nami, buat hamu do kursi.